وزی چومه پیشوانی چی وانا منی گوهم گوهم خوده که از این چومه دیاربکر میرگ احمده اله بره دستگه منگی چه براد مقصده. های های آخ ایرو چنده متمام و زفدال خوده چه نخوشم نا نخوشه نا نواجیا بکه و گوزل تو بالا خودی رو جیوارا خوده دام دیزک ده چوکه مدانم و جان جگری الو اخلو محالیا از هرم خوبا وجم سرچنسان و زیارتام برخودین و گل و شیخ و شیخ اولیا از خوبا وجم دست پی حجی گو بره خدا مکه و مدینه بلکه جوی قاپیه مزم بکن رجا و دیلکا الو محردیا آخ ایواخ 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 آخ ایواخ ایواخ لو تلواه آخ اینواخ دوی که جه کرماله تدین خوب ده در سه گنده ممشه و تیرو جیوارا خوده دمه جه آخ مدوی سبک دلالی دل ما تو بر پنجره تراش نبو نظام چما به ما ده مدی کشکاجی نارد گلل کشت نزانیم لاوک نخوشه تمام لوج دستی ته مگلولو لاو تر باو خوب شینه مالا باوه مکشی که جبونا اخلو منو خویه هی به بابا قیزا به بابا باوری شاوا بقنیات دلا بشارت دستا بکاغذ شیخ ملا بو شو اخلو بفایده اخلو دلیل اخلو دلیل تلو گدی اخ ایواخ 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 آخ ایواخ ایواخ اخلو تلو آخ. بله برنامه آواز زیرین جارک دین برنامه یک نو هفته یک نو جار دیم لهم ونه برنامه آواز زیرین نها هم بجن لکوره برنامه آواز زیرین نها به همان آوایی لدنیره چولیگی دنیره هزروی دنیره موشه و دنیره لیجه ام خواجی لپاسوره نه پاسوره لگوند تخت ام جارک دیجی لهم ونه و برنامه ما نها جی میوانک بجوان اوه لهم اکرانه و به میوانه و دست پی هم بجیم میوانه خود تو بخیر هاتی سر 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 جواتی سر چاو نیشی ام کدام تناز بکن؟ بله از امین ده سال 1996 ده از ل وی گندیج دایک بومه و نها جی یعنی قارسی 12 سالا ل آمده لباجر دبستان خواندیه آنها جی لور جبو آبارینه ام کاری حیوان جل خیلی پیکتین. مالبات نها لگوند سر کنه نفسا؟ هره هره. تاجی قاسی 12 سالا لآمده. هره. دبستان خوان. ایوسا. نها هم ببیجن روش دبستانی چانه تا بقدان دبستان تا سکنان دیه تو بردام دیکین. والله بوی آوای بیجم یعنی دبستان آنا یعنی آبوریش برگو مثلا پر چه بیجم یعنی پر ایدی زور بیه یعنی نکار مثلا ایجاج بر وی یعنی از آنا بیجم مغاره دایک. اره پکی از بیجم نها تگو تنک آلیه آبوری جبر کو در فتنه کم بو ام هاتن گوند هناك جي ام سوالتي بعد حيوان آلیه حیوان ام خودی دکن هر وکلی ترک نها جیانا ام ببیجم باجارا لوی آلیه ده هناك دی زحمت تره لگوری گوندا آلیه آبوری هم بجن. این وس انا مثلا یعنی باجر مقصد وان باجر متروپول پر مثلا جیان گوری گوندا یعنی جمتره گوری گوندا دها آبورین لوان داره مثلا پر دها زوره زحمت تره جبر وی مثلا بجین لجی از جانب وی فکره ارید بینم یعنی همان آوای از سر فکر سد کنم اد بجم که یعنی انسان اگه گندک جیان بکه هم هوای گند به هر آوایی ذاتن جیا باجرا بخوشتره ام بجن قرابالخ باجرا. însan diwestîne. Dema mirov tê li gund sedikinit hawa wê, xwezaya wê bi temamî hinek dîtir kesayeta însan dertêxe pêş. Însan daha zêde bi xwe re rû bi rû dimîne. Ji bona wê jiyana gundî her tim li gorî hege mirov muqayese bike ez dibêjim li gor bajara daha xweştir e. Te jî tercîhek bi vî awayî navê qasî her çiqas aliyê aborî jî bî bi bandor ema îro tu li gund jiyan dikî. Em bêjin rewşa te ya gund çawa derbas dibe? Wala rewşa min a gund yanê ana divên ya yanê standart e meqsed belî başê hinkî tişt hene yanê em her ro wan tişta dikin. Yanê parî monoton derbas dibe de carna meqsed mesela weka vî royî. Yanê eger tiştê ewakî çê bibin carna mesela cudayî dikeve nava jiyanê. Xweştir dibe. Peki em vî awayî bêjim bi nav olarak hecî tê pênasekirin wisa? Eyn nav malbatê de ez wisa têm. Nav malbatê de wek hecî tê naskirin. Hecî ez dixwazim vê bêjim. Niha bernama me zaten Awazên Zêrîn bernama dengbêja ye. Taybetî jî her bernameyê ku hevalek ciwan ez tevlî dikim Ez bi dilrehetî ya da dubare dubare tênim ziman. Yêne dibêjim divê ciwanên me xwedî derkeve vê çandê. Herî zêde ev rol misyon li roja me îro dikeve ser milê ciwanan. Çunku ciwan heger ku vê çandê baş xwedî derbikevin derdorê daha zêde yê çanda xwe nas bike, yê daha zêde bizanibe çanda dengbêjî ji ku tê, wata wê çi ye. Çunku le jî ez vê tiştê tênim ziman. Yanî dengbêjî ne tenê ew e kilameke tu bibêjî derbas bikî. Bi nava xwe de gelek taybetmendiyên cuda cuda dihewînê. Ji bona wê heger ku dengbêjî bi aliyê ciwana were strîn ev bandora xwe du sê qetî zêdetir dike. Em hêvî dikin kesên ku niha ekranê xwe me temaşe dikin baştir me fehm bikin û hîn baştir jî li ser bernama dengbêje hem bibin temaşevan û her tim meraq bikin. Heman avayî dervî bernameyê me jî eleqedarê we ser dengbêjî hebe, şopandina we ser dengbêjî hebe. Bê dîlberê payîze nizanim çi bû çi qewimî çi ciriya. Destê min kine qeyd û kelemça berê min dane hepîsxana Bîngolê nava girtiya. Piştî şeşmê min qediya ez derketim hepîsxana Bîngolê ji nava girtiya. Dihatim geriyam li van wara li van ciya. Esmer û zerî dîlbera konê xwe girtin zivirî ser kevrê xaniya. Ax! Ê dewî can min got felek mala te şewitî kanê esmer û zerî digeriya li van wara li van ciya min dî feleka mal şewitî bi sê dengeha lol min qeriya wax bê digo lo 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 ax lo lo Lawiko mala te şewitiyo Ti cû hepîsxana Bîngola şewitî nava girtiya Ti hatî geriya li van wara li van ciya Esmer û zerî dîlbera kone xwe girtî zivinî ser kevrê xaniya Ax Ê dewî can ez ketim şûna warê şaristanê van zeriya Xewa matî çokê me êşiya Min serê xwe danî ser kevran û daran û diriya Min dî feleka mal şewitî bi sê dengeha lol min qêriya Ax Bê digolo elo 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 ax lolo lawiko mala te şewityo Hela ti serê xwe ji xewa mirinê bilind ke law te dinya derewîn çi kar ker Payîza me hatî havîna melme û kar ker Xortaniyê ser me bar kir karaniyê li me kar kir. Kuro qîza berê xwe fetilan jinebiya kêleka xwe di me da kêwar. Ê de beselê egula lavanê sosinal çemanê el welatê xerîbê derdê bê dermanî wax. Ketî can û bedenê min nekevî can û bedenê mêrê bisilmanî lê beselê wa. Wekî tirê hecî te got ez niha gund gelemperî zêde du sê karên aktîvîtên ku ez dikim hene wekî tir tu karê zêde tinînin. Tu niha li gund de bi çi ve mijûlî yanî karek ku tu yeka yek dikî çi ye? Karê ku mesela yeke yeke dikim mesela şivantî her gav ez pêva mijûl im û xeynî wî mexsed ji ber ku em pez xwey dikin tişt û dayîna wan e mexsed evan tişte hene. Yani gelemperî bi aliyê heywan xwedîkirin her weke ji tir ve tu bi ez eleqedar im. Niha şivantî û dengbêjî li hevdu dixwe. Li gorî min hevdu gelek dixwe. Çunku dema hûn diçin hûn hinek tinê ne. Tev li xwezayê gava em divin yanê ew ji bo me mexsed îlham dide me çunkî yanê xweza gava mesela tev li xweza divî bi rastî jî divên ya yanê Yanî wisa mêjiya meriv vedive, meriv mesela xwaze mesela hema dengê xwe berde mesela bi awekî serbest hema bêje. Dengbêjî ji xwe yanî bi vî awayî tê gotin. Ez tiştek dibêjim. Niha li dema ku tu çi şivantiyê dikî dengbêjî bi daha xweştir tê ji te re an ku tu civatekê de dirûnî tu wê rehetiyê bi xwe re dibînî. Na, wele ez yanî bi rastî bêjim tişkî wisa tune. Yanî tu dibêjî dema ku ez Serê xwe bim ez baştir rehettir dibêjim. Lê dema ez tevlî civatê dibim hinek bêjî eybî, şermî û her weke dîtir hinek berpirsiyên cuda çêdibin. Em hêvî dikin tu wê jî biborîn. Yanî me gotiye bibin mînak. Yanî ji bo civanên ku tên we temaşe dikin, zarokên tên we temaşe dikin an jî guhdar dikin bila hinek wêrekî ji we bigirin. Walla armanca me jî ev e. Yani ji bona wê xwe paş te nedin yanî ha tu li ber pas bî ha tu şivandiyê bikî ha tu li mal bî dema ku te got bi rehet bêje rehet bistire. Em bibêjin hecî dengbêjî temenê te jî hê tu ciwanî jî. Dengbêjî bi çawa bandor ser te kir? Nasîna te ya dengbêjiyê çawa çêbû? Ez yanî berê Divên ya mexsed me ji vî mîrasî ji bav û kalê xwe girtiye û yanî em dişopînin. Em ê çawa pêş de bivin? Bi rastî mexsed ez bi xwe bi vî di vî baweriyê de me. Divê mexsed dengbêjî di hundirê xwe de xwedî xwediyê mexsed felsefekî ye. Yanî ser vê felsefê mexsed ez heya bikaribim yanî Nîqaş bikim mexsed pêş de bivim ew e armanca me ev e. Îca yanê ez dibêm yanê bandor ji bav û kala tê mexsed kalê bavê min bavê min bi xwe jî ew jî mesela dengbêj bû yanê ê. Yanê ana em bêjin ez dengbêjim jî ne ez dengbêjim yalnız ez tenê sempatîzan im ez wisa bêjim. Ama niha ev eleqedarî baş e yanî niha em bibêjin Gêncê me yên îro vê hêlê de hinek dîtirek bi qest nêzîkê vê mijarê dibin. Yanî ji bona wê jî ciwanên mîna te dema ku hinek bi wêrekî tevlî bûn, bi wêrekî ev girt dest, hinek dîtir jî ev îş lêgerîn e. Yanî heger ku lêgerîna mirov hebe, mabesta mirov pêşxistina vî karî be, mirovê bi her awayî bikaribe hinek tiştî li xwe zêde bike. Îro derdor kesên ku mirov guhdar dike de Qasetên kevnên ku heyî mirov guhdar dike, her tiştek tiştekî li mirov zêde dike. Yani ji bo vî awayî heger mirov wisa piçûk piçûk jî mirov bikaribe hinek tişta dane ser hevdu, tiştên başê derkeve. Em hêvî dikin tu vê lêgerînê berdewam bikîn. Wek dî heger ku em werin ser te em bibêjin daha zêde dengbêjî dema ku tu distêrê tê dengbêjî aliyê Serhedê distêrê ne wisa? Yani stranê. Ji xwe her daîm me wan godarî kiriye ji ber wî yanî stran jî ê wî alî ne yanî alî Serhedê ne. Yê Serhedê pekî niha kilamê tu dixwînî herî zêde kilamê kîjan dengbêjî ne? Wala Şakiro pir jê serdestî dike yan ji kilam re Şakiro pir serdestî dike. Yanî ez wî dişopînim. Dema ku ez dengbêj re heger ku tu bêjî min tu kîjan dengbêjî distrê Şakiro serdestî kiriye destê xwe de. Ere, ere, ere. Daha zêde jî bandora wî de mame, ez jî wisa distrêm. Tiştek gelek baş e. Yanî Şakiro bi rastî jî em bijin hêla dengbêjiyê de yanî hem dengê wî pir xurt bû. Niha jî yanî gelek kesên ku tên dixwazin dengbêjî hinek lêkolîn bikin piranî dengbêj Şakiro bala wan dikişîne. Yanî dengê wî, awazên wî em bêjin qirika wî ku dema ku strana dixwîne bi tiştek pir cuda dike yanî gelek kêm hunermendê ku hene va tişta dike. Dengbêjî hinek bi vî alî de dewlemend e yanî îro gelek kes diçin salan dibistana de yan jî diçin perwerdeya dengî distînin ku bikaribin stranek bixwînin. Lê dengbêjî ku dema tu digirî dest bi xwezayî hinek Bi gotin, bi gotin, bi gotin deng xwe pêş dixin. Yanî ew xwe perwerda xwe dibîne. Bi vê mabestê jî heger mirov bigire dest, niha ev derfetek e. Yanî însanê ku bixwaze aliyê deng de hîn baştir dengê xwe bixebitîne, dengbêjî bistrê. Yên daha zêde xwe pêş bixe. Delil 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 Ah helo delil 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 Belo delil delil o delil delil o yo yo dilo Delil ve zibegê wezê ji malê derketim çavê min pê ketiye beşna zirav Ah helê berxê Cavê tim têlê ax Min got bejna zirav teyê xwe mêranê girêdayetiyê ku va biçî. Digot lola mal xirab ez herme welatê xerîb xerîbistanê. Ji te re ji bona qutiya derd û derma anê simêlê ax. Delîz karim ji te re sond bixwînim bi sonda temam. Gera tu bivê axa ez rebena Xwedê bi me xanê em reysa wê. Derî vê sibekê wezê ji malê derketim. Ketime nava qîzan û bûkan ê dergê wêrana. Derî lezê ser xwe da bavim qayê zendê zer badayî. Ji kêfê re bimeşim nava qîzan û bûkan ê berê vana ax. Delîz karim ji te re sond bixwînim bi sonda temam. Gera tu bivê axa ez rebena Xwedê bi me xanê em reysa wê lê ax. Hey Me got yanê ciwan îro îla mesela bala wan li ser van tişta ye. Îro mesela ser hunermendiya mesela rojavahî mesela em jê re divên Batıcılık wisa yanê yanê îca ji bo me taybet ev e ku em yanê gere em xwedî li huner yanê çand û hunera xwe derkevin ji bo me em tiştê taybet ev e ji gorî me. Niha zanî çima ez dixwazim hinek tişta bilêv bikim û kesên ku me temaşe dikin dixwazin dengbêjiyê fêm bikin yan jî guhdar bikin vê tiştê bila baş bizanin. Yanî îro em bibêjin derek wek Îtalya bi opera xwe tê nasîn ne wisa? Opera xwe bi dinyayê nav û deng e. Tu gelemperî ku dema temaşe dikî yan guhdar dikîn tu fedikî kilamê ku yanî ew dibêjin li ser hev dibêjin. Heger ku dengbêjî jî hinek tir xwedî derketina wê destpêkê heya niha hebiya belku niha xebatên deh qetî ji wî baştir jî pêş bixistibûyan. Yani ema hinek bê xwedî mayîn hinek jî xwedî lê derneketin em bibêjin. Rewşa me ya îro em bêjin diviya ku herî zêde xala em ser bisekin ya ev bî ema îro biçek qels maye. Niha em jî dixwazin zaten vê qelsiyê şolê rakin. Ji bona wê dema hevalên mîna te ciwan tevlî dibin henî em got ya em hîn zêdetir kêfxweşiya xwe her tim tênin ziman. Em dibêjin bila her kes jî vê rastiyê bizane. Yanî kesên ku ciwan çanda xwe dişopîne, çanda xwe dixwaze hîn bibe, dixwaze bide hînkirin. Ev tiştek girîng e. Vê mabestê heger ku em bibêjin tu em bibêjin derê ku tu lê dicivîn ya da em bêjin nava malbatê de yan jî derdor hevalbendê ku hîn li hevdu cidivîn hîn stranê dengbêjî hev re dibêjin cihek wisa heye yan jî em bî derdorek wisa heye derfetek wisa heye cem heye. Walla derfetkî wisa destê me de Tune ye yanê carna gava li şivantiyê mesela dankî gava mesela em tên nan manê xwe dixwin yanê li cem hevala em rû dinên mesela hevalê me yê dengbêj eger hevin em bi hev re rû dinên mesela stranê ku em zanin bînin ser ziman em ji hev dû re divêjin. Yanî vî awayî mexsed xeynî wî em bêjim mesela cî heye em tê de kom dibin mexsed em cana şevbêrk çê dibin bi rastî ez pir tevlî wan nebûme de yanî cana çê dibin. Çima tu tevlî nabîn? Yani tu tevlî bûn yanî? Tevlîbûn bi vî awayî yanî eyn ez xwazim tevlî şevbêrka bibim de derfet nakeve dest ez wisa bêjim. An jî te hê tam ew wêrekî bi xwe re nedîtiye tu dibêjî eceba ez hinek nekaribim ji bin derkevim. Belkî eyn belkî. Tiştek dibe. Belkî. Em hêvî dikin tu bişkênî vê qalibî tu bişkênî hinek direkt tu bi xwe rehet berdîn. Yani şevbirk jî aslında em bibêjin hinek aliyê de çi dema mirov şevbirkê gelek kes dirûnên. Gelek kes fikrê cuda dibêjin Kesên dengbêjiyê dizanin, kilama dizanin dibêjin. Ji bona wê mirov ji hevdu feyz bigire. Hinek pitirk vê mirov xwe paş te nede vê mijarê de. Dervî wê. Em bibêjin em ketin salek nû yanî sala 2021 ye. Sala 2021 an de em bibêjin îro wek ciwanek ku dengbêjî distirê. Ji bo ciwanên ku niha me temaşe dikin tu dixwazî çi bêjîn? Ez ê bêjim xwedî li çand û hunera xwe derkevin yanî eger ji destê we tê çiqas ji destê we tê pêş de bivin. Îro çima yanî me got mesela çand û huner nasnama gelkî ye. Eger îro em xwazin gelê Kurd ser cîhanê xwe nîşan bidin, mesela ser bi nasnameyekê xwe nîşan bidin, ger em xwedî li van tişta derkevin. Îca ji cîvana hîviya min ev e, yanê xwedî li van tişta derkevin, li çand û hunera xwe derkevin ev qas. Em hêvî dikin ev daxwazên te ji aliyê her kesî ve bê bihîstin û her kes wê berpirsyariyê bi xwe de bihewîne û her kes li gorî wê berpirsyariyê jî tev bikere. Em va hêviyê te hemana wek hêviyê xwe tînin ziman. Ji bo tevlîbûna te bernameyê jî em gelek spas dikin, em gelek kêfxweş jî bûn. Em hêvî dikin hevalên mîna te ciwan hîn bi wek te wêrekî jî derkevin û stranên xwe, kilamên xwe bikaribin bi rehet bi awayek azad bistrên. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te. Saxî spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn wek me gotî destpêkê de jî niha cihek gelek wek stratejîk re niştî bû. Anî me got em niha li 3-4 bajarên mezin danim kêlega xwe, pêşiya xwe, pişt xwe li hemberî we bû. Bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê jî Haciyê Ciwan ê xist mêvanê ekranê we. Heya hefteyek dirik car dî Em ê li hember we bin. Hêviya xwe carek dî cem tên ziman. Taybetî hevalên ciwan ku me temaşe dikin. Hîn zêdetir çanda xwe xwedî derkevin, hîn zêdetir guhdarî û pêşxistina çanda xwe bixin armanca xwe. Bimînin xweşiyê de. Dihare kilêlê û dihare kilê binê malan dihare kilêlê û dihare kilê. Serê mala darek lê lê darek lê binê mala darek lê lê darek lê. Her malek da yaharek lê lê yaharek lê her malek da yaharek lê lê û yaharek lê. Her malê da yarek lê lê yarek lê her malê da yarek lê lê yarek lê. Serê yarê şaharek lê lê û şaharek lê serê yarê û şaharek lê lê û şaharek lê. Serê yarê şarek lê lê şarek lê serê yarê şarek lê lê şarek lê. Serê mahalan guhûzek lê lê û guhûzek lê û binê mahalan guhûzek lê lê û guhûzek lê. Serê mala gûzek lê lê gûzek lê binê mala gûzek lê lê gûzek lê. Her malek da qîzek lê lê û qîzek lê her malek da qîzek lê lê û qîzek lê. Her malê da qîzek lê lê qîzek lê her malê da qîzek lê lê qîzek lê. Serê qîzê çîtek lê lê û çîtek lê û serê qîzê çîtek lê lê û çîtek lê. Serê qîzê çîtek lê lê çîtek lê serê qîzê çîtek lê lê çîtek lê. Pêşewanê çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min e çêvira mexsedê.